Hai sahabat Duta, bertemu lagi dengan saya Tina. Kali ini kita akan membahas apa saja sih fungsi spare part yang terdapat dalam mesin dryer atau yang sering disebut dengan mesin pengering. Pastinya pembahasan kita kali ini akan menambah wawasan para sahabat Duta. Sebelum kita mulai videonya, jangan lupa like, comment, subscribe, dan nyalakan notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Oke sahabat Duta, kali ini kita akan membahas fungsi spare part yang ada pada salah satu mesin dryer atau mesin pengering yang dimiliki oleh Duta Indah Abadi ya. Penasaran kan? Yuk kita bahas satu persatu. Yang pertama, transformer. Transformer adalah suatu komponen kelistrikan yang berfungsi untuk mengubah nilai suatu tegangan sebelum dialirkan ke komponen lain pada mesin dryer. Yang kedua, ignition control atau yang biasa disebut Honeywell. Ignition control berfungsi mengatur proses pembakaran campuran gas dan udara yang akan masuk ke dalam burner atau ruang pemanas pada mesin dryer. Yang ketiga, valve gas dengan ukuran setengah in. Valve gas berfungsi sebagai keran untuk membuka dan menutup aliran gas yang akan masuk ke dalam ruang pemanas. Yang keempat, spark probe. Spark probe berfungsi sebagai pematik atau pemicu api dari gas yang keluar dari dalam ruang pemanas. Yang kelima, thermostat for height limit. Thermostat for height limit adalah sensor suhu yang berfungsi hanya sebagai pemutus arus jika terjadi panas yang melebihi settingan yang sudah ditetapkan. Yang keenam, rotation sensor atau proximity sensor. Rotation sensor atau proximity sensor adalah sensor gerak yang berfungsi sebagai pembaca kecepatan putaran drum yang ada pada mesin dryer. Yang ketujuh, gas burner tube. Gas burner tube sebagai komponen pemanas mesin dryer yang berfungsi sebagai media ruang untuk aliran gas yang akan menghasilkan pembakaran. Nah, itu tadi fungsi-fungsi spare part yang terdapat di dalam mesin dryer. Tapi bukan hanya itu saja loh, mau tahu lebih banyak? Ditunggu ya next videonya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya ke sosial media yang kalian punya. Duta Indah Abadi, paling peduli.